Hello, Zalen Media insung mite jouse najanau salam kahin peuve. Tujingkah hi in vetsah diu hile phat sot tah ana che ta. Nu Kimnunnem, Nakhajou kho a ana man hi kal hi, kum khat lhing ding ahitan. Jeh hin a insung miten, tuna hi ama thudol a maicham sem ding atiuvin. Hiche maicham asem diu thudol hi ahi ahile, hiche lai khosung, Nakhajou khosung hi vangsetna tabanga hi Nu Kimnunnem ana man jeh hin khatvei dingin a inkote, achenna te, anu apa ten, maicham sema suhthengna khatvei dinga kin jona dan dan ham. Ajona mong vang ahipoi. Songphuna jong hidehpoi. Hijongle ana gim ho, ana suhchol ho, ahol a ana pang ho, KSO ahin, HSA ahin, Zemi student ahin, chuteng a kijit atoma, nungah gollhang, pang jouse tuni hin akouvin, ankong sokhompi ding maicham agonguvin. Hiche lai khosung veng sunga jong hi KSO Youth Club ho ahin kouvin. Hijeh hin tuni hin keima tah jong gacheng kating, kaloi khat KSO lamkai khat toh gache ding kahi lhonin. Hijeh chun, insung mite, Zalen Media insung mite jousen ina pohnat nau mun chom chom a, gam chom chom a, itobanga, ichan apha hitam, iti hitam, athu hung sei u nang tiuvin kahin bol thei pon, ngaidam kaga thum kit in, hijongle tuni hin khatvei dinga hiche Kimnunnem thudol hi chai ding, athu hi chai ding ati tah jeh uvin gakal sung kating, hijeh chun, video kahin semna hi eina vetpeh kit diuvin naheng uva kahung tauve. Ahi. Chuna chunga Nakhajou kho, keima insung vangset tohset jeh a, lhakhat sung tobang chu in le lou nei thei lou khom a kalha jeng chu ahin. Nangho jong nom pouvin tin kei jong kanom pon, ahivang Pathen in chan diuva gon chu ahi. Tia ilah jeng diu chu mai in tin. Hiche dol a chun, tunin jong sao tah houlim a nangho hin nisa noiya tousah a genthei belap kit jong chu kakiphalam kit in. Hijeh chun sao kasei lou din. Abop ma hi, cheng ijat ham kavoh doh a, kangah jeng ding ahi. Amasapen hiche kholai a hin kamounu, asuh asahna kihe talou dinmun ahi jeh in sei jong ahahsan. Ahivang la hiche jeh tah chu gimsot na hin. Theng theng a sei in, kicheh lhoh chu jeng la lam khat hin chu jong chu hideh lou tu chan a jong ahivang tah. Achuti poi titi jeng ding jong chu, ei ding jong kiphat lam bazar kaiya mi mu jong hah in. Hijeh chun kiphalam in, ti hijeh chun u le nao, kimuto jong, themkhat ol jong in tin, haosapu toh, kana sei lhon in. Ajeh chu hiche hi custom a um, ibol lou thei lou thil. Pathen a hi chu hiuvin, Pathen thusah a, thilha mipui mang iti ho jong Pathen thunoiya, kol lai lha lihna ho jong hi thise kitin Pathen thunoiya, kisuhvang pal jong Pathen vaihop, aboncha kaivop chu tulaiya hi Pathen na hi ngah lha angai jin. Atilou a le phat ma jong chu Pathen a ingah lha a, kasuhkhel um jongle nei ngaidam iti jeng lou ahile, phat ma jong kisei thei lou lai. Pa Seithang in, Pathen i oi masang chun dan hi alhom in, Pathen i oi phat uvin dan hi jat ni iman diu angai tan. I Pathen pau dan khat, tel leiset dan khat. Hijeh chun dan ni hi kop mo hita hin asao jep jep ngai tan. Sei ding jong atam e, ati ahi. Kati bangin ei jong nao Kimnunnem chungchang hin, ama thusim seina ding nikho gahi deh talou jeh in tun gasei hih lai jongle, ama jong tua hi hinga dama hung ding ham, iti ding ham kihelou. Itahsan na sei jongle hen Pathen kihelou. Athi atam jong kihelou. Ahoi tale mihem ngaidan a, akum in alemsan ding hi jeng tah jeh a, tahsa lama bol ding khat hi kabol ding hi tia haosapu koma kithum a, kibol ahin. Hiche hi upaten, meiphel ati bang uva, mihem hita aum jeng teng hile, ngahna khat le khosuh thengna inei lou ahile, akho jong avangse den in, amite jong avangse nom e ti ahin. Hijeh chun ngol te le kei matah dinga jong hi vangset kamasang uva um jeng tobang ahi. Hijeh chun hiche vangset hi Pathen in huipi alhoh mangsah jeng theina dinga chu hiche kin hi tahsa pu le pa te chun ana bol jiu ahi. Hiche bol dungjui uva chu, lam khat a chu vet le, inao chungchang a acholnang ho se hi kahe nom uve. Kahet nom uva, isopi u Jemi ho jong, Thingbung ho jong, koi jouse Pangmol lang kithat deh deh jeng in. Ahile la, hiche jouse ikim kit na diu chu, leiset a um thei lou ding khop tobang thil ahi. Hijeh chun, athulim a, Pathen koma itao uva, ilhan jeng lou uva ahile, nikho ngah ngah leu hen, pha ponte, ajol a phalou khat um kit inte ti pa ginna Pathen hetsah jeng ding ti kigong hausa pon, iga pompi uva, kei le ina kibol thei a i um u jong, vangphat ti jeng ute. Umdan hi kavet na le, kin ni tobang hel khom a i gon nom a le gon thei ahin. Acholna ho tuma va in lang, khosung ho then kit in lang, eiti jong chule, hi kit ahi. Ahivang, aman jong hitia chu eiti louvin, ka insung hahsat ka genthei ahet jeh in. Chuchu hilouvin, gan thisan a, Jesun imoh nau Calvary Cross thisan a asop lhah banga, pu le pa ten gan thisan a thilse ana sop lhah banga, khatvei sop in sop lhan lang, abonchan kop tan, avel vel a chu nang jong najo lou ding ka gingchai, ati jeh in haosapu chungchang jong kipa thu kaga sei e. Jong kho ve ve in ka thusei jong ja nan. Chu ahi, haosapu lunggel thepna jal a, tuni phat na hi, hiche kabol thei. Bol hih lang kachung hi gih kei ko ja um, um jeng de. Christmas teng jong le lam jong kalam thei lou ding, tao jong katao thei lou ding khop tobang chu ahi. Hijeh chun, Golal nu le pa hin jong tuni phat na ama chu jingkah in bu kaneh le ana kiphalam deh deh in. Kiphalamna ding um pon tuni phat na hi ama cha hisah ma kibol hilouvin, keima mo hisah ma ken ka private na kabol ahi. Hijeh chun ama hi ihung hetpi in nao chungchang katoh ding tai kati thu ahi. Hijeh chun nao kijo jong hichan a kasuh gim hitam. Ijemti lou ahile nalou lho lel thim phat na chun kamin jong nang jeng inte kati. Kama jong kamu mu jeng uve. Nei sei sei jong leu chun kho kasa poi. Hijeh chu seiset oimo thei dinmun a kadin ahi. Kei nopman hilouvin. Hijeh chun mounu jal a chu ken jong chu jouse chu kathoh pha dei jeng ahin. Eisei so um ahi jongle, ana phoh houin adih tah sei jo hi jeng e. Ti jeng haosapun jong, Tongjang pa jong ti ahi jongle, adih tah sei kei hin. Imacha kajo lou. Tajang u le nao pan huhahna thil hi bol lou thei lou thil a um ahi jeh a kahung gon lhu jeng ahin. Hijeh chun ibonchauva hi, Pakai Jesun seijui 12 sema tuni chana seijui apun banga hi, KSO lamkai ho ahin, chule Inpi ho ahin, chule adang dang ho, ahung lou Thingbung ahin, lama isopi u Jemi ho ahin, Paogin pa jong kakhel a kaman nahi, kati lai tah chu cha cha na suhlah a. Thil abol in ahivang aphat akitup talou jeh in koimacha ding banga hung man lou ahi. Ti pa aman jong abol le abol ding tol chu abol nai. Sanpeh jeng in mi hahsa ahi ti chu. Hiti khel a, ana sei jeng kit da khun ahi. Koin moldam lama ihung dong hi ve ta. Eibon kiche nom lou chu langa khu. Hiti chu ja, hiti chu jeng tuni phat na hi kinchaina. Kiti le kinchaina hithei pon, kinchaina hilouvin, khosung suhthengna, kei in ni dinga taokhomna program tobanga hi, hiche hi toh lou thei lou thei. Customary, custom dungjuiya mi ei oimo aum lou le, kabol chu lem, kati thei ding. Amauvin jong, abol chu lem, abol ding pan, ati thei ding. Haosapun jong, abol chu lem, ati thei ding. Hiti pa chu ibol. Abana hi thuthah so le, thuthah in chen tin, aso talou a le, chuti tante. Khatvei ding na a vang hi. Hiche khosunga kamopohna. Kiti le kei themmo kakichanna custom in eikanna chu. Tuni phat na, gan thisan a kasom a, kasutlha ahi, ti chu kaphondoh ahi jeng in. Adang chu, sei ding jong tam inte. Bon bon ho chung til gam tin sei kit lang ja kasei bon. Kahung sei kai ngal kit til chu katou lou ding atan. Til chu nei khop kit diu chan eigoi gimna ka uva. Hiche pa tunin, vohcha neocha khat athat in. Sot tah ni sala ei tousah uva, nati phat kit diu jong katahsan in. Hijeh chun akin hi kasuhlhah pou le. Adang dang jong hung houlim in tin. Sei ding phat. Inaovi Kimlunnem hi abei a. Ahilou le athi a kivui vang jong abei a mu, mihem mel a mu thei lou. Ama jong mihem mel a mu thei a um talou. A dinmun chu vet le thakhat tho kina. Hichun tuma bana hi, insung mite hon jong hiche ichanu, ahilou imounu chu hi, abei a hi koi jeng diu ahitai. A um lou ahitai. Ti chu Pathen khat jong kahi deh pon. Ami vang athil che dan a hi, athi ho jong kimu lou, abei a jong kimu lou chu athakhat tina ahi. Hia chungchang a hi, insung mi hon jong nanop mu le het jing sung jong naphu thei. Nabol thei thei jong, numei te lam hi nang pasal te lam hi jong le ibol thei thei u, ibol thei ahitai ti jong, i custom rule dungjui uva chu kaphondoh ahi.